استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية قبول التمام حضرة سيدنا محمد الرسول صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل الكرام جميع الصحابة والقرباء والتابعين إلى التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى رئيس إمام المهاجرين محمد بن عيسى وسيد الوكيل المقدم محمد بن علي بعدوي وعمه سيدنا علوي الأصول ومولد إلى رئيس ثم إلى رئيس سيد الحاج علي بن محمد بن حسين الحبشي وأهل سندنا إليه ثم إلى رئيس سلطان أولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد سيد محمد بن عبد الكريم السلمان المدني وخليفته جدنا شيخ محمد رجب بن عبد الله بن أبي بكر البنجري والشيخ عبد الرحمن الوهاب بسم الله الشيخ محمد كسب الأنوار بن إسماعيل البنجري الشيخ الهادي زين العلم بن عبد الصمد بن بدر البنجري والشيخ السيد محمد بن أمين القطبي المكي ثم إلى الشيخ الهادي محمد شرواني عبد الجليل والشيخ الهادي محمد شعراني عارف البنجري والشيخ الهادي محمد سلمان بن هدي موليا والشيخ الحاج سلمان بن هدي عبد الجليل ومولانا العارف الله الشيخ الحاج محمد زين بن عبد الغني البدر البنجري وثم إلى روح حجة مريم القبطية بنت هديسة الجناح المرحوم حجي نور عيني بن جنكر والمرحوم حجي زين بن غمرة والمرحومة حجة سمية بنت سبرا والمرحومة رسامة بنت هدي نور عيني والمرحومة حجة محردة بنت هدي زين والمرحوم تيرطو كنجرة يأتي بن ويبوا والمرحومة حجة نور يوليتا بنت هدي نور يدي أن الله تعالى يغشاهم الجميع بالرحمة والمغفرة ويفسح لهم في قبورهم ويعيد علينا من بركاتهم أسرارهم أنوارهم علومهم ونفحتهم وكرامتهم وخصوصيتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم رزقنا محبتهم يتوفنا على ملتهم ويحشرون أجمعين في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب على هذه النيات يا رب الأرباب وعلى كل من يسلم الصالحون إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم بالقول لقد حق القول على أكثرهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأرسلنا ثالثا فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم خيرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين
إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومي من بعدي من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. جعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على
تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام هي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلكم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المبرج عن كل محزون سبحان من جعل خزائنه بين الكف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مبرج فرج عنا همنا وغمنا وحالنا فرجا عاجلا برحمتك يا الرحمن اللهم تقبل ما قرأنا واجعل ثوابها إلى روح ibunda Hajjah Maryatul Kifdiyah binti Haji Satun Junang wa kadhalika Haji Nur Aini bin Jangkar wa kadhalika Haji Zaini bin Gumrah wa kadhalika Haji Sumiyati bin Sabran wa kadhalika Rasana binti Haji Nur Aini wa kadhalika Haji Mahrida binti Haji Zaini wa kadhalika Tirta Kuncoro Jati bin Wibawa wa kadhalika Nur Yulita binti Haji Nur Yadi usulim wa furu'ihim wa azwaju zuriyatihim اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم إنك جعلت سورة ياسين لمن قرأها ولمن قرأت عليه ألف شفاء وألف قوة وألف دواء وألف علم وألف بركة وألف سلامة وألف حاجة وسميتها على لسان نبيك محمد صلى الله عليه وسلم المعمة تزعم لصالح فيها خير دائرين والنافعة تتبعون كل مضرة يا قد الحاجات ويا دافع البليات يا قاضي الحاجات بحاجاتنا يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله يا رب العالمين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا ربي صل على محمد ملح في الأفق لمع بارق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد خير الورى أشرف الخلائق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أصدق عبد بالحق ناطق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أبهر نور في الكون شارق. يا ربي صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح قرآنه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فلا جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم
وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلال، وهو من فوق بما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معاني الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، وما أعظم
أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم مسير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما قد ناموش تقول لما يصلي وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما حد ناموش تقول لما والله ما هذا الوجود إلا مشير للمعبود فقم ونادي يا ودود يا ظاهران في كل شيء صل وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما حد ناموش تقول لما يا آل بيت المصطفى عبيدكم يرجو الوفاء يا سادتي هذا الجفاء أورث قلبي المذنكى يصل وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما حد ناموس تقول لما بالله رزقوا وارحموا خليفين بمغرموا تعطفوا تكرموا بنظرة يا أهل الحي صل وسلم يا سلام يا سلام
الآثار بما جنت يد الشباب يا عجلتي يوم الحساب بالنقيد يوصي على يصلي وسلم يا سلام يا سلام على النبي غير الأنام والآل والصحب الكرام أحدنا مشتاق اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في المدن والظهور. وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب أمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وآله وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضرت بتوفيق الله
السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز حامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. أشرق الكون وابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولآل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. فاضربوا يا هلال مشاعري فهزار اليوم بغرد، واستضيئوا بجمالي فغفير حسني تفرد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس يغفل، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. فلربي كل حمد جل صوره العاد إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا
حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وادنا نهج سبيله مرحبا كايبين نسعد ونرشد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ربي بلغنا بجاهه مرحبا في جوار خير مقعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وآله وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وآله وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصى
أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه صلى الله عليه وسلم. انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من درار الأصابع محمد التيكودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سيفي مشكورا وفعلي فيه محمودا أن يكتب عملي بالأعمال المقبولة وتوجهي بتوجهات الخالصة الصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ضابرا وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشاها منه الفيودات الغامرة. نتوجه إليك أسرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تسلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الآب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبغار في كل موطن من مواطن الكرم ومظهر قاسم إمدادك بعبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين والشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام عظيم أن تلاخذنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آماننا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وأعمالنا فتجعلنا في حضر هذا الحبيب من الحاضرين وفي درائك اتبائه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا أجمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا مدنونا جميلة يا وسيلتنا إليك فلا تغيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان
والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووضره وولاه وظهره وما ببركته وشريف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية للقوي بجميع القتال منشورا ومعلم الإسلام والإيمان بأنها مأمورا معنا وسورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر العاطلين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقدار أيدهم بتأييد من عندك ونسر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحسين من جميع البلايا وبالحد المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك وصدق بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا وتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير الأجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن لمن سبق دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala Muhammad wa salli Muhammad. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia kita berkumpul di tempat yang bahagia ini. Salawat dan salam salat curah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sampai akhir zaman. Yang ulun hormati para habaib, para alim ulama, para tokoh-tokoh masyarakat, PRT dan semua guru-guru yang ulun nggak bisa sebutkan satu persatu. Alhamdulillah hari ini kita bisa berkumpul di majelis Selasa sore kita. Hari ini guru berhalangan hadir, jadi kita insya Allah kedatangan tamu guru kita Ustadz Ihsanur Rahman LC dari Mesir, luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah Habib Ibrahim Barabah, kita doakan semoga beliau diberikan kesehatan, panjang umur, tambah bubung masjid Habib. Ya guru kita, guru Ma'rus, para guru nih, guru Gusdur, Haji Fahri dan semua guru Fahmi dan Pak RT semuanya yang ulun tidak bisa sebutkan persatu, guru-guru, banyak guru kita nih keberkahan pada hari ini. Insya Allah hari ini ulun sampaikan bahwa hari ini hari pengajian kita yang terakhir karena kita sudah mau melaksanakan malam Misfu Saban ya, malam Misfu ya Bib ya. Jadi hari ini pengajian terakhir kita, insya Allah nanti kita lanjutkan lagi setelah hari raya nanti. Ya setelah puasa 6 nanti kita tunggu kabar dari guru. Kita doakan guru kita Abah Guru Abdullah Basa diberikan Allah kesehatan, panjang umur, lancar dakwah Sidin dan pondok pesantren Sidin berjalan dengan lancar. Kita doakan guru Abah Guru Muas diberikan kesehatan, panjang umur yang lagi garing. Mudah-mudahan diangkat Allah semua penyakit-penyakit beliau dan semua guru-guru yang ada di sini. Kalau ada penyakitnya diangkat Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dalam majelis perkumpulan kita ini Allah memberikan berkah kita semua, dikabulkan hajat kita, diampuni dosa kita semua. Mungkin itu aja yang bisa sampaikan. Mohon maaf apabila selama ini ada pengajian ada yang kurang berkenan, mohon dimaafkan baik dari segi pelayanan dan sebagainya. Sekali lagi padahkan jamaah yang lain yang ada hadir bahwa hari ini kita terakhir pengajian dulu, nanti kita sambung lagi. Demikian yang lu bisa sampaikan. Terima kasih juga pada Habib Ibrahim yang luar biasa selalu membimbing kita dan juga kepada guru-guru kita seberatan. Terima kasih. Dan rombongan murid Habsi dari Teluk Selong. Kita doakan mudahan banyu di Teluk Selong cepat turun. Semoga lancar dan berkah semua. Doakan sugi kita bertahan, sugi dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Langsung. Masya Allah. Masya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li fi'lil khairati wa tarkil munkarat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunjina biha min jami'il ilali wal afat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibus syafa'atil uzma li jami'il bariyat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladhina nalul martabatal aliyat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kataba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah, sama mengucapkan lafaz yang mulia alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam kita haturkan selalu kepada kekasih Allah yang memberikan kita bimbingan zahir dan batin dari kegelapan menuju terang benderang, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sama-sama kita hormati, kita muliakan Bapak Haji Ahyat yang telah menyediakan tempat yang penuh dengan barakah, di mana diisi majelis, di mana dibaca salawat kepada Nabi, zikir, silaturahim antar kaum muslim. Mudah-mudahan ini rumah, ini tempat menjadi barakah. Mudah-mudahan kita yang duduk di sini Allah ampuni segala dosa kita zahir dan batin. Dosa kedua orang tua kita, dosa kerabat kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Amin Allahumma amin. Dan juga ulun hormati, kita sama-sama muliakan Al-Habib akhina fillah Al-Habib Ibrahim Barakbah. Beliau tadi menyuruh ulun berdiri, Pak Haji menyuruh. Padahal ma'atas sidin ini kurang adab. Cuma sulukul amri khairun min intisalil awamir. Melaksanakan apa namanya itu? Melaksanakan perintah, ya. Sulukul amri khairun min intisalil adab. Jadi melaksanakan perintah ini lebih baik daripada menjunjung tinggi adab itu. Padahal adab ini nih harusnya kita di belakang dari Habib ini. Mohon izin, Bet. Mudah-mudahan kita di samping beliau, di samping zuriat Nabi. Allah ampuni segala berkah, segala dosa-dosa kita yang dulu, baik dosa yang tidak kelihatan ataupun kelihatan. Mudah-mudahan berkat beliau, guru-guru kita diberi kesehatan zahir batin. Terkhusus guru kita yang mulia, Guru Abdullah Basha, diberi sehat afiat. Guru Muaz, karena mereka itu pasak kita saat ini, pasak Kalimantan, yang merupakan ulama senior yang memegang sanad-sanad tertinggi pada masa ini. Kita doakan beliau sehat afiat, amin Allahumma amin. Juga kita muliakan para alim ulama, para syarifah, para habaib yang lain, dan Bapak Haji Maharus, beliau juga berhadir. Beliau ini senior kita dulu di Kementerian Agama Banjarbaru, kepala. Alhamdulillah beliau sudah bebas tugas pensiun. Mudahan beliau sehat afiat, panjang umur, amin ya rabbal alamin. Juga guru kita Abdurrahman, gelar beliau Gus Dur, karena Abdurrahman jadi Gus Dur. Ini luar biasa beliau, sehat afiat, qabul. Masya Allah. Guru Fahmi, Guru Ali, Guru Fahri, Guru Daha itu orang Kandangan itu. Nah, Kandangan, orang Brunei, Darussalam. Brunei, belakang rumah Junai. Darussalam, dapurnya bertarus ke dalam.
lain. Itu Ustaz Juwaini, itu Pak RT dan wakil ketua dan ini ketua Masjid Al Kausar Pak Sros. Alhamdulillah. Jamaah sekalian, tak dapat ulun sebutkan satu persatu. Mohon maaf tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun kepada pian. Bapak Ibu, itu Ibu RT di luar ada juga. Dan jamaah dari Cempaka ini banyak, luar biasa, Masya Allah. Mudahan diberikan kesehatan, barokah, barataan. Mudahan sugih dunia akhirat, kabul hajatnya, amin ya arhamar rahimin. Menjelang nisfu Sya'ban, menjelang nisfu Sya'ban yang mulia, malam Jumat insyaallah. Di mana malam itu kita disuruh membenahi sebelum tibanya waktu yang mulia tersebut. Membenahinya kita sudah diberikan Allah Ta'ala modal di bulan Rajab yang mulia. Bulan Rajab itu modalnya adalah apa? Isra Mi'raj itu hadiah dari Allah, yakni salat. Salat 5 waktu. Di dalam salat 5 waktu itu adalah pembenahan kita untuk meraih barakah di malam nisfu Sya'ban, meraih barakah di bulan Ramadan yang mulia. Begitu. Akan tetapi kita harus tahu itu salat gimana. Di dalam salat kita dimodali oleh Allah Ta'ala. Modalnya adalah kita jaga hati, kita jaga mata, kita jaga lidah. Tidak ada permusuhan kepada orang lain, tidak ada permusuhan kepada sesama muslim. Pembenahan itu sudah ada di dalam salat 5 waktu. Yang pertama, di dalam salat kita ngambil barakah di sini. Di dalam salat itu kita diajarkan untuk membenahi hati kita. Di mana di usolli itu biasanya kita mengucapkan usolli fardhu zuhri umpamanya. Ujungnya itu ada pasti kalimat lillahi ta'ala. Apa itu arti lillahi ta'ala? Karena atau untuk Allah Ta'ala. Artinya kita di dalam salat diajarkan untuk seluruh ibadah kerjaan kita itu untuk Allah Ta'ala. Artinya ikhlas betul, bersihkan hati daripada yang lain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita diajarkan udah bersihkan hati di awal salat itu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku itu untuk Allah Tuhan semesta alam, bukan untuk yang lain. Ada kisah Abah Guru sekumpul dulu, Allah yarham. Apa tuh? Anak minantunya itu kata beliau jadi imam. Pas jadi imam bersuara karenanya itu saat itu sendirian salat subuh pelan-pelan aja bismillahirrahmanirrahim. Sekalinya datang mintuha menggawil di belakang. Artinya kan ada jamaah nih saikong di belakang hendak jadi makmum. Pasti kada lain pasti mintuha. Nah, lalu kenapa jadi tahu mintuha? Mintuha pertama menjapai, tahu yang kedua bedehem. Kada lain lagi dah. Jadi napa jer sekalinya benyaring Fatihahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mintuha Allah Allah. Nah, lain sudah niat hati tadi apa? Mudahan mintuhaku himung, mudahan gembira himung melihat mendengar suaraku yang merdu. Mudah-mudahan ngaina tuntung sebayang subuh nih diberi mintuha modal gesan berusaha. Niatnya kesan itu sudah lain. Awalnya lillahi ta'ala, sekali mendengar suara mintuha lain ubah sudah. Jangan sampai fokus. Ada cerita dulu. Bukan cerita ini betul ya. Guru Bangil, Allah yarham. Salah satu gurunya guru sekumpul yang membimbing khalwat beliau di Bangil, Jawa Timur. Guru Bangil itu kalau ingin salat, usolli. Jadi usolli fardal apa salatnya? Itu ada yang sampai 3 kali Allahu Akbar. Tuntung Allahu Akbar itu berpaling sidin ke belakang. Bahasa aja sidin. Bahasa aja. Guru Bangil itu. Kenapa? Karena sidin itu bilanya ada satu aja terbesit di dalam hati waktu mengucap Allahu Akbar, hal dunia beliau ulangi. Pokoknya bila ada hal dunia masih terpikir di hati, diulangi sidin. Guru Bangil. Mun kita kira-kira kata kawak kira-kira lah.
Nggih. Hanyar Allahu Akbar keingatan deui iwak papoyo kalau ditanggung kucing. Kayak aduh kacau dah. Luar biasa itu. Kita patut mengikuti jejak langkah para ulama yang terdahulu itu. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Dalam sholat kita diajarkan jaga hati. Kemudian dalam sholat kita diajarkan untuk selalu memandang mata ke tempat sujud, yakni menjaga mata. Di dalam sholat diajarkan jaga mata. Di luar sholat kita amalkan jaga mata. Jangan hanya dalam sholat aja jaga mata, di luar sholat ya kita jaga dari pandangan yang diharamkan. Kalau orang pandangannya betul bagus, tiap hari pandangannya memandang orang soleh, memandang, apalagi di dalam rumah tuh banyak foto-foto wali-wali, dipandang terus. Atau memandang apa itu? Tulisan syair. Ada almarhum Abu Yasar di sekumpul cerita. Kata beliau ada syair yang sering dibaca guru sekumpul. Bunyinya ini. Ya Sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi mali siwaka wala, sampai habis syair itu kata guru Syarani. Guru Syarani itu 27 tahun di Mekah, sudah meninggal. Beliau adalah khadamnya Syekh Yasin di Mekah waktu masih hidup. 27 tahun beliau ngaji kepada Syekh Yasin sampai Syekh Yasin wafat. Beliau yang ikut masuk menguburkan Syekh Yasin sampai ke dalam kubur. Syekh Yasin itu salah satu juga dari gurunya guru sekumpul bidang hadis, yang beliau itu saat hidupnya hafal hadis itu mencapai 300.000 hadis. Al-Imam. Kan ulama hadis itu gelarnya paling rendah Al-Hafiz. Al-Hafiz itu artinya orang yang hafal hadis 100.000 hadis. Itu paling rendah gelar. Saat ini yang paling rendah aja kan ada lagi. Paling di luar negeri mungkin wallahu a'lam. Sedikit yang dapat gelar Al-Hafiz saat ini. Yang gelar kedua Al-Imam, itu hafal 300.000 hadis. Apalagi yang Al-Imam. Ada lagi namanya Al-Hujjah, hafal hadis Nabi 500.000 hadis. Apalagi segitu, Masya Allah. Gelar-gelar itu sudah ditetapkan oleh ulama-ulama hadis. Luar biasa. Kita hanya berharap mudahan anak cucu kita ada yang alim, bidang ilmu hadis, bidang tafsir, bidang Al-Quran. Mudah-mudahan, amin, Allahumma amin. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam sholat itu diajarkan jaga hati, jaga mata. Jangan mata ke kanan ke kiri. Ada sahabat ke kanan ke kiri dilarang oleh Nabi. Kata Nabi, yang memandang kanan kiri sahabatku itu jangan. Itu adalah ikhtilasun yakhtalisu syaitan. Itu seretan mata syaitan. Kata Nabi, jangan lagi. Fokus ke tempat sujud. Udah dilarang kanan kiri, ada lagi sahabat memandang ke atas langit. Macam-macamnya keadaan sahabat saat itu. Mandang ke atas langit. Kata Nabi, hentikan yang demikian itu. Aulut la tukhattafanna absaruhun, atau engkau akan dicabut Allah penglihatan kalian. Nauzubillahi min dzalik. Timbul bakaur mata, katarak, timbul buta. Kenapa? Katujuanna mata ke atas langit bila sembahyang. Nang kaya Tuhan itu di atas. Tuhan Maha Suci dari bertempat. Allah tidak memerlukan tempat, tetapi Allah Ta'ala menguasai tempat tersebut. Allah menguasai ruang dan waktu. Allah Ta'ala itu menguasai ruang dan waktu. Ada hambanya yang diberikan Allah kekuasaan dapat melintasi ruang dan waktu atas izin Allah. Di antaranya Nabi kita Muhammad SAW melintasi ruang. Isra Mi'raj malam itu juga sidin dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke rumah pulang balik. Sampai ke langit ketujuh melintasi ruang atas izin Allah. Ini ada hamba-hambanya yang seperti itu. Melintasi waktu malam itu juga sampai asal ada mungkin jangan sampai ke situ. Kenapa? Jadi langsung sampai mulai Masjidil Haram malam itu juga, bulik sampai ke rumah malam itu juga. Ini namanya dapat melintasi ruang dan waktu atas izin Allah Subhanahu wa taala. Umat Nabi Muhammad SAW ada juga yang kayak itu. Makanya ada hadis al ulama warasatul anbiya. Ulama Nabi kita, ulama umat Nabi Muhammad SAW itu mewarisi para nabi yang terdahulu. Nabi kita Muhammad SAW bisa melintasi ruang waktu. Ulama kita yang luar biasa ilmunya, istiqomah, beliau diberi karamat seperti itu.
Ada nang seloncatan ke Mekah, melihat mereka melintasi ruang. Mulai sini ke Mekah seloncatan aja sampai hari ini itulah ke Mekah, esok maghrib sampai ke sini. Ada apa ini orang luar biasa? Ini namanya apa? Ada beberapa orang-orang yang diberikan Allah Ta'ala seperti itu. Karamat namanya. Ruang dan waktu. Dan mereka ini melintasi waktu bisa. Orang wali-wali itu dia tidak ada pembatasan waktu. Ada kalanya mereka itu diberi Allah kemuliaan bisa berbicara dengan orang yang udah ribuan tahun wafatnya. Melintasi waktu mereka. Padahal waktu mereka saat ini lahir baru aja. Kenapa bisa bicara dengan orang yang udah wafat ribuan tahun? Ini namanya bisa melintasi waktu. Ada beberapa orang yang seperti itu. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama bisa mewarisi para nabi terdahulu. Ini luar biasa. Dan kita beruntung banyak punya guru yang seperti itu. Terkhusus di Martapura Sekumpul, Abah Guru Sekumpul, Masya Allah. Beliau diberi karamat dapat melintasi ruang dan waktu. Ini karamat namanya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Syekh Yasin di Makkah. Kata Abu Yasara di Sekumpul, Syekh Yasin itu ditunggui hendak sembahyang Jumat di Makkah. Sekalinya apa? Ditunggui sampai orang sampai orang hendak qamat ditunggu itu bang, hendak beimbai lon saya Yasin nih, hendak beimbai penguruan di Makkah. Mbah itu ditunggui orang qamat sudah, sidin kada keluar rumah juga lagi, maka menunggui mulai pagi, kada keluar rumah. Sekalinya karena orang sudah qamat, paksa saya ke masjid, nya para keluar masjid rumah, jadi kadang-kadangnya khutbah di luar. Jadi akhirnya apa? Qamat, paksa saya langsung menuju masjid, kada menunggu Syekh Yasin lagi. Sekalinya sudah selesai berjumatan langsung ke rumah Syekh Yasin. Melihat Syekh Yasin di atas rumah sudah ganti baju dari bekas sembahyang sholat Jumat. Berganti baju langsung bertanya lon Syekh Yasin. Tadi Syekh ulun menunggu di depan rumah Bian. Tian kemana? Kada sholat Jumat kah? Ujar Syekh Yasin, aku barusan datang dari Yaman Hadramaut sholat Jumat di sana. Di Makkah masa ke Hadramaut? Seloncatan dia sampai Syekh Yasin. Itu luar biasa. Ujar Syekh Yasin apa? Dunia itu segenggam tanganku aja. Sampai gitu. Makanya ada hadis Nabi, dunia ini kal akhdhi bil kaf. Dunia itu kata Rasulullah seperti genggaman tangan. Kecil dunia itu. Bagi orang yang diberi Allah kekuasaan dapat melintasi ruang waktu ini. Luar biasa. Asal kita istiqomah, insya Allah dapat rahasia itu. Ini ilmu hikmah namanya. Yu'til hikmata may yasha. Allah akan memberikan rahasia tersebut hanya kepada orang yang dikehendakinya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dikehendakinya nanti. Amin. Ya Arhamar Rahimin. Yang penting istiqomah dalam taat, rutin ibadah, wiritan dibaca. Wiritan dibaca jangan lupa. Karena wiritan ini yang salah satu wiritan ini salah satu yang dapat membimbing kita selalu dalam taat. Tanpa wiritan susah kita. Makanya wiridan yang sangat ditekankan oleh para ulama kita adalah Wirdul Latif. Habib Abdullah Al-Haddad. Wirdul Latif itu sebenarnya dulunya Wirdul Kabir. Wirdul Kabir disusun oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Itu kalau dibaca sampai 3 jam lamanya. Kalawasan pulang berduduk. Lalu Habib Abdullah Al-Haddad melihat jamaah pina-pina capek membaca, disingkat beliau, ditulis beliau lagi, diambil beliau inti-intinya menjadi Wirdul Latif. Lalu hanya bedikit tuh makin orang kada baca juga. Padahal di dalam Wirdul Latif itu ujar Abah Guru Sekumpul, siapa yang membaca Wirdul Latif sama dengan membaca seluruh wiritan yang dibaca Rasulullah SAW. Wirdul Latif di pagi-pagi sekali sebelum maghrib atau setelah asar sekali. Di Lawang, Jawa Timur, Habib Ba'bud pimpinannya pesantren Lawang itu diwajibkan membaca Wirdul Latif kepada murid-muridnya. Siapa yang membaca Wirdul Latif itu adalah menyopir dirinya supaya dia selalu berbuat baik di dalam hari-harinya gitu. Jadi kalau kada baca Wirdul Latif, sopirnya ada ya nang ke sana kemari, kadang-kadang ke kanan gawian, kadang-kadang ke kiri, bingung malaikat yang mana yang bujur nih. Kenapa kada ada sopir dalam hidup? Iya tadi wiritan itu sopir kita supaya jadi taat terus.
Dan pian bilanya baca Wirdul Latif itu nyaman segar awak. Yang dahulu pina loyo, pina lama, pina kayak apa itu, nyaman, segar. Baca aja pian Wirdul Latif itu. Ada aja di kitab-kitab. Wah ini zaman anu aja ya, HP, weblah, nyaman. Tinggal buka di Google, cari Wirdul Latif, kita buka langsung di Google apa nomornya. Banyak situ, masya Allah. Wirdul Latif. Kadang kegampangan Habib Abdullah Al-Haddad. Ulun dulu pernah dapat ijazah membaca seluruh karangan Habib Abdullah Al-Haddad termasuk wiritan itu dari Habib Husin bin Ja'far Al-Haddad. Beliau tinggal di Jakarta. Sering ke sini sering. Beliau pegawai negeri. Kebetulan beliau kepala sekolah di Pondok Pesantren Jamiatul Khair Tanah Abang. Guru sidin pegawai. Jadi beliau ini dzurriyyat dari Al-Haddad. Jadi kita ambil, beliau juga ngaji ke Allah yahfazuh. Habib Umar bin Hafiz Hadramaut. Beliau murid langsung pada saat itu, ngaji di Darul Mustafa angkatan ketiga kalau nggak salah. Jadi beliau ngasih ijazah seluruh karangan Habib Abdullah Al-Haddad, baik kitabnya Nasaihud Diniyah, Risalatul Muawanah, banyak ya kan. Jadi banyak kitab beliau itu semuanya termasuk wiritan Wirdul Latif, Ratibul Haddad, semuanya diijazahkan beliau dengan satu sanad itu. Jadi hari ini ulun dengan izin beliau juga dengan sanad yang ulun ambil dari beliau, ulun ijazahkan lawan pian itu sebuah karangan Habib Abdullah Haddad dengan kalimah ajastukum. Mudah-mudahan dapat mengamalkan semuanya. Amin. Allahumma amin. Ratib Haddad, Wirdul Latif, jangan lupa itu. Itu membenahi dalam hidup kita wiritan itu. Apalagi bulan Sya'ban, bulan nisfu Sya'ban, kita banyak wiritan malam-malam itu. Di antaranya wiritan apa? Doa Nabi Adam alaihissalam. Cek kena doa Nabi Adam di dalam kitab Senjata Mukmin karya Syekh Husin Qadri. Barang siapa membaca doa Nabi Adam alaihissalam di malam nisfu Sya'ban, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'zirati sampai habis itu ujar Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Adam, wahai Adam, engkau telah membaca doa ini, maka akan aku kabulkan doamu wahai Adam, dan aku akan ampuni segala dosa-dosamu wahai Adam. Kata Allah Ta'ala, siapa saja dari zuriat-zuriatmu, anak cucumu yang membaca itu doa di malam nisfu Sya'ban, akan aku ampuni dosa-dosa orang itu, dan aku kabulkan segala hajat-hajatnya, dan aku hilangkan segala kesusahan-kesusahannya. Berapa kali dibaca doa Nabi Adam alaihissalam itu? Riwayatnya ada yang 10 kali, ada yang sampai 70 kali. Kalau ulun ngambil almarhum Guru Rasyad Tungkulirang yang dulu beliau pengajian di Masjid Al-Karomah, mengaji kitab Tafsir Marah Labid waktu masih hidup beliau ijazahkan 70 kali dibaca kata beliau. 70, tapi ada riwayat 10 kali. Kira-kira 70 kali belum lagi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ke area lalu timbul isok subuh melandau. Sia-sia juga membaca mun melandau subuh. Jadi jangan dipaksakan lah, sekedar kemampuan. Kalau kada bisa 70, 10. Kalau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, tasbih Nabi Yunus 2375 kali, atau yang hendak nyamannya mengingat 2400 kurangi salawi. Nah itu nyaman benar sudah. Baca itu ada riwayat, siapa yang membaca itu malam nisfu Sya'ban, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, sebanyak 2375, tidak akan dimatikan Allah sampai nisfu Sya'ban berikutnya. Jadi munnya orang memang takdir hendak mati tahun itu, timbul kada terbaca aja. Hati-hati biar kada baca. Bujuran kan Allah berikan dia keselamatan dari segala musibah selama setahunan itu. Allah catat dia termasuk orang yang luas rezekinya sampai nisfu Sya'ban berikutnya. Yang penting baca itu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Jadi jangan cepat-cepat baca juga, karena tak salah baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, la ilaha illallahul malikul haqqul. Benar tak kasih tujuhnya baca, tersalah-salah membaca, mengantuk. Jadi harus tegakkan mata, ces dulu siang, dices dulu. Ibaratnya tuh hari Kamis itu
barang siang guring dulu. Nggih. Munnya kawa. Dicas dulu kayak apa? Kayak HP aja dicas. Jangan Pak Mul. Kita cas dulu. Pembenahan bulan Rajab ini, pembenahan gasan malam nisfu Sya'ban. Cas hati kita, cas rohani kita, cas fisik kita. Mudah-mudahan diberi kesehatan lahir batin. Jangan ada yang kesedih. Kalau ada sedih itu akan membuat imun kita hilang. Tambah kurang akhirnya sehatnya hilang. Nabi kita itu menganjurkan gembira terus. Al-Quran 30 juz semuanya mengajarkan supaya kita gembira. Tidak ada menyuruh sedih. Satu ayat pun tidak ada menyuruh sedih. Semuanya ayat Quran itu menyuruh kita wabasyiril mu'minin, gembira kamu, bergembiralah orang beriman. Makanya Nabi pernah berucap sebelum masuk Ramadan, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Siapa yang bergembira dengan memasuki bulan Ramadan, Allah haramkan jasadnya dari neraka. Ya kan? Nabi menyuruh gembira supaya apa? Supaya imun bertambah, puasanya man. Mun pian memasuki Ramadan hati sedih, bah imun berkurang kada kawa puasa, garing terus. Iya nang timbul timbul stroke. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Orang sakit itu harus diberikan kegembiraan. Jangan hilang ke orang sakit pian garing napa? Ulun pina anu pang asam urat. Nah, biasanya orang asam urat tuh lakas mati. Nah, itu memberi orang kesedihan. Kawan ulun semalam asam urat mati bae. Bapak mana mengunjungi orang sakit gitu. Itu salah ternyata. Jadi harus ada kalimat yang menggembirakan orang. Begitu adab kita mengunjungi orang sakit. Sampai guru ulun ucap, Jersiden bila mengunjungi orang sakit itu jangan banyak pandir. Doakan langsung, bacakan apakah? Apalagi bacakan surah Al-Hasyr juz 28. Surah Al-Hasyr jumlah ayatnya 24 ayat. Ujar malaikat Jibril, wahai Nabi Muhammad, barang siapa membaca surah Al-Hasyr kemudian sampai kalimat ayat 21 sampai 24, mengangkat tangan ke kepala mulai kalimat lau anzalna hadzal Quran sampai habis wahwal azizul hakim, diangkatnya tangan ke sini, niscaya orang itu akan diberikan, dihilangkan Allah segala penyakitnya kecuali penyakit yang membawa mati, pasti sembuh orang itu. Tapi munnya mati juga inya akan mendapat husnul khatimah berkat membaca itu surah Al-Hasyr namanya. Itu ada ulun ambil sanad ijazahnya dari guru kita yang mulia Syekh Husni Tamrin, beliau sekretaris Syekh Yasin berapa puluh tahun di Mekah tuh, 40 tahun lebih. Bakubur di kandangan Sedin. Karena Sedin orang kandangan, tapi sekretaris Syekh Yasin. Kemudian ulun ngambil kepada Abu Yasarani, pada guru Wildan juga ada juga, kepada Ibu ya guru Sukri kita ambil juga. Kalau di Mesir kita ambil kepada Syekh Ali Jum'ah. Syekh Ali Jum'ah itu murid Syekh Yasin. Ada lagi murid Syekh Yasin, Syekh Mahmud Said Mamduh di Mesir itu. Banyak. Syekh Yasin itu gurunya dari seluruh ulama dunia saat hidup beliau. Kada kegampangan beliau itu. Jadi surah Al-Hasyr baca bila kita kunjungan orang sakit, baca itu surah, Bu. Jangan banyak bupandir. Bupandir ini itu kasihan Sedin yang garing. Baca surah Al-Hasyr. Anak kada bisa ulun surah Al-Hasyr, baca Yasin. Doakan beliau. Kalau kada bisa mengunjungi Sidin, lewat jarak jauh aja sudah bacakan doa Sidin. Karena ujar Nabi, doa bidhahril ghaib mustajab. Doa yang kita kada tahu dari mana doa itu datang, itu orang yang mendoakan kita kada tahu, itu mustajab. Ya kan? Nih ulun didoakan orang, kada tahu orangnya siapa-siapa mendoakan, mustajab kata Allah, kata Nabi Muhammad SAW. Qabul. Begitu. Kemudian para kasudah Pak, Haji. Ya, sebentar lagi lah. Ulun ada majelis setelah maghrib di Martapura, jadi setempat lagi kita. Alhamdulillah. Kemudian di dalam sholat kita diajarkan untuk jaga lidah, jaga hati, jaga mata, jaga lidah. Tidak ada kalimat apapun selain yang diajarkan oleh Nabi kada diucapkan, tidak ada selain itu. Kalau ada yang berbicara, batal sholat orang itu.
Jadi kita diajarkan jaga lidah, jangan terucap sesuatu yang membatalkan sholat. Dalam sholat jaga lidah, kita diajarkan di luar sholat pun jaga lidah. Jangan menggibah, karena di dalam malam nisfu Sya'ban tidak akan diampuni oleh Allah Ta'ala orang yang ketujuh menggibah, mencela orang, mengolok-olok orang, menyambati orang, menghina orang, tidak akan diampuni. Adu domba tidak akan diampuni oleh Allah. Apalagi memfitnah tidak akan diampuni oleh Allah di malam nisfu Sya'ban itu. Orang syirik, ada beberapa orang yang tidak diampuni, orang syirik, orang yang masih ada membenci orang lain, masih ada dalam hatinya kebencian dalam hatinya kepada sesama muslim, masih ada dalam hatinya kedengkian dengan orang lain sesama muslim, masih ada permusuhan kepada orang lain di dalam hatinya sesama muslim, maka orang ini tidak akan diampuni Allah di dalam malam nisfu Sya'ban itu. Jadi bersihkan hati dari kebencian, kita murnikan hati, kita benahi untuk meraih barakah di malam nisfu Sya'ban tersebut. Kemudian di dalam salat kita diajarkan salam. Assalamualaikum. Salam itu artinya damai. Damai itu artinya tidak ada permusuhan. Kalau orang mengambil intisari dari salat, yakni salam, dia tidak akan ada permusuhan di dalam hatinya. Dia cinta semuanya kepada orang Islam. Paling-paling kalau ada orang Islam yang salah, paling ditegur. Tapi menegurnya dengan apa? Ahsan, dengan cara yang baik. Begitu, supaya tidak ada permusuhan di mana-mana. Ini namanya adalah kita membenahi bulan nisfu Sya'ban supaya mendapat keberkahan dari Allah dan meraih ampunan dari Allah di malam itu. Kalau masih ada maksiat di dalam dirinya sebelum tiba nisfu Sya'ban, tidak akan mendapat keberkahan dan ampunan dari Allah. Mengakali perzinahan, mengakali perdukunan, tukang sihir, mengekali riba, ini mengekali minum-minuman keras. Wah, ini minuman keras sudah menjadi apa? Bertambah tingkatnya. Kalau zaman Nabi khamar, arak. Sekarang semakin zaman berkembang juga arak. Zaman Nabi arak, sekarang apa? Sabu-sabu. Apalagi yang paling rendah itu dah. Lempok. Jadi bubuhan yang menjual bangunan bila ada pina yang manukari matanya pina calong, pina berjalan pina kayak deh. Nah, jangan dijuali. Itu nyata sudah menghisap. Ujar inyap yang ngelempok bepandilan ulun. Apa yang ikamnya rasakan ulun ketika melempok? Anu guru aja. Napa yang ulun hendak itu langsung tercapai. Itu kah jalan. Jadi jalan naik haji langsung bisa bila mahayal naik haji langsung ke situ lah. Iya. Nah, modal 7.000 JP naik haji. Isap lempok sampai ke Makkah. Dasar beneran. Tapi jangan coba-coba, hati-hati. Hati-hati, nauzubillahi min zalik. Banyak orang yang frustasi. Ada nang frustasi gara-gara skripsi kada tuntung. Sekalinya ada tak kumpul kekawanan yang pindah ke itu, hilangkan pikiran ya supaya nyaman pandang. 4 jam isap, kacau dunianya, hancur sudah. Kejahatan dimulai daripada minuman keras, melempok. Ada lagi sekarang istilahnya gadok. Gadok itu gajah duduk. Alkohol merek gajah duduk, gadok. Alkohol merek gajah duduk itu dicampurinya hemapiton atau kerating deng, dibuatinya banyu putih, dikucoknya di aqua, diminumnya tenggeng. Mahaya gadok istilahnya sekarang. Takutnya biar bubuhan pamabok tuh tahu gadok mah, tahu benar. Itu ngarannya oplosan. Minuman oplosan yang murah meriah, buahnya mabuk tapi kadang memodal. Rancak di taman-taman tuh coba pian cek di alun-alun tuh Martapura di Taman Hidaman cek ya bina-bina duduk baka higa ya sudah lain kada lain lagi sudah bakumpulan ba-4 ba-5 kada main catur kada menggadok. Perkembangan semakin luar biasa. Zaman Nabi dahulu perjudian dengan cara apa? Batatangguhan dengan anak panah dianuakan ke atas. Anu dulu betaruh dulu duit nah ikan menaruh apa ujarnya rabah yang seikung tatajak ke tanah, yang menaruh rabah 100 juta, yang menaruh tatajak ke tanah bila turun
200 juta. Wah, ini bertaruh duit berjudi. Sekalinya pas turun, pas terabah. Rugi mana yang tadi? Kalah langsung ya kalah. Nah, itu zaman Nabi taruhannya seperti itu. Sekarang apa? Judinya online. Judi online berkembang zaman, berkembang juga perjudian. Berkembang zaman, berkembang juga minuman-minuman keras. Mabuk-mabukan. Padahal sama aja gawian orang jahiliyah juga semuaan. Syaitannya itu juga. Enggak bujuran. Syaitannya kada mati-mati, manusianya hidup, manusianya mati, syaitannya hidup. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bubuhan kaum Nabi Lut berkembang sekarang, zamannya luar biasa. Bubuhan yang kaum pelangi, kaum kayaknya, wah ini ngaran istilahnya kaum pelangi. Bila ada lambang pelangi itu berarti sesama jenis. Iya kah? Di sini ada lambang pelangi kan adalah. Bujuran, hati-hati itu. Sesama jenis kaum Nabi Lut alaihissalam yang mereka itu sesama jenis berzina. Itu sudah merajalela pada masa ini. Paling banyak orang-orang yang cinta sesama jenis itu pusatnya itu di tempat gym dan fitness paling banyak. Terkumpulan di situ. Cuma ulun kada tahu bang lah, coba cek bang ini situ. Banyak bang yang awak sterik bina otot-otot tapi sekali bepandir bertulang gemulai juga. Nah itu na'udzubillahi min dzalik. Selamatkan iman kita. Kita modali malam nisfu Sya'ban betul-betul di dalam taat kepada Allah. Bersihkan hati, bersihkan jiwa, jaga mata, jaga lidah untuk meraih bulan Ramadan yang mulia, keberkahan di dalamnya sampai puasa 6 dan meraih keberkahan di bulan Sya'ban, terkhusus malam nisfu Sya'ban. Mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa kita zahir batin. Allah ampuni segala dosa kedua orang tua kita, dosa keluarga kita, kerabat kita, dosa-dosa tetangga kita, seluruh kaum muslimin muslimat dan seluruh guru-guru kita diberikan kesehatan lahir batin. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita dunia akhirah. Mudah-mudahan kita berdaan mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Ulun minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian sabarataan. Sebelum malam nisfu Sya'ban bila ada ulun salah lawan pian, baik kelakuan, ucapan, perbuatan selama kita bergaul, ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian. Mudahan kita berdaan dikabulkan Allah hajat malam nisfu Sya'ban. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس لا إله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل الذكر فلمنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 يا الله الله يا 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 الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل وأرسل وتقبل ما قرأنا من القرآن العظيم وما حللناه من قول لا إله إلا الله وما قلنا يا الله يا الله يا الله وما سبحان الله سبحان الله بحمده ومن صلينا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة ناصلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك وندي إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. سمعنا وسيرتنا أبي بكر وعمر سمعنا علي ولسان حسين وبدي من زهرة وجليجة الكبرى عن شهد الرضا وزوج رسول الله والحمد والحمد جميعا سبي رسول الله وانصار رسول الله والمحاجر والجيدين وسبيل الله أجمعين. ثم إلى أرواح سيرتنا سبيل أولياء إلى تعالى جميل جميل الكتاب ولو تنجمن قبل الغوث والأبدال ورجال الغيب وأهل الدرك. ثم إلى روح صاحب الولاية من الشيخ محمد رجال الجري وصاحب المولى والقبول الشيخ محمد زيني بن عبد الغني مولى مدبر الزقبول. ثم إلى روح المرحومة حجة مرية القبطية بنت حجي سد الجنة وكذلك أي حناجي نور عيني بن جنكر وكذلك أي حناجي زيني بن قمرة وكذلك ابن حجة سميتي بنت زبران وكذلك رسالة بنت هجي نور عيني وكذلك هجا مريدة بنت هجي زيني وكذلك المرحوم تيرتا كنجرا جعتي بن بيبوا. ثم إلى روها المرحوم نور يوليتا بنت هجي نور يدي وصولهم وفروعهم وأزواج ذريتهم والمنتسبين إليهم أجمعين. اللهم اجعلوا فداء لهم من النار وبكاك لهم من النار وسترا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وابنهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. ثم إلى أرواح والدينا ووالد أرواح وأموات المسلمين عامة. ثم إلى والدينا ووالدكم وأمتنا وأمتكم وأموات المسلمين عامة خصوصا من لا زير لهم ولا ذاكر لهم من الجميع بالرحمة والرضوان والسكينة وأيب الجنان. يا حنان يا منان يا من وإذا سعينا عن الله من جور انكسارنا وعلي بزرنا واختم لصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفانا وأنت راض عنا ولا تخيبنا. اللهم بخبرتي ولا تخلنا على غيره واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى
سيدنا واغفر لنا ما مضى سع الكرم يا رب لمقاصدنا واغفر ما مضى يا واسع يا رب بالمصطفى بلغ واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم. Terima kasih kepada guru kita Ustadz Ihsan Nur Rahman LC, Habib Ibrahim dan guru-guru sekalian. Sekali lagi menyambut Misfu Sagban, malam Saban kami sekeluarga, ulun sekeluargaan, bini ulun, anak ulun minta halal minta rela apabila selama acara ini banyak kesalahan khilapan. Makasih juga kepada saudara-saudara ulun, keluarga ulun yang dari Banjar datang. Makasih banyak, mudahan kita seberataan diberikan Allah kesehatan, panjang umur, dan ulun juga beredan kepada sanak-sanak ulun kalau ada salah hilap kita Misfu Saban semoga kabul hajat kita berataan, diampuni dosa-dosa kita Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.